Audio iyi sitikupyathira mawu, audio iyi sitikusembezana, tikulankhula mafacts popanda kupyathira chilichonse. Ndiye ngati umagwa chifufu, lola audio iyi usayisegule. Ngati uli ndi mutu wa namtonkhwe, ngati umakomoka, lola audio iyi kupitirire. A Peter Mutharika, chisankho chimene munapanga kusankha a Jane Ansah ndi manyaka. Chisankho chimene munapanga kutenga a Jane Ansah kuwayika pa mpando kuti akhale running mate wanu ndi zausiru. Anthu a DPP, Mulungu wanu Peter Mutharika, Mulungu wanu wasankha molakwika. A Peter Mutharika nawonso akamaona anthu mukamalambira, mukamapita kwa Peter Mutharika ndikumaomba m'manja, ndikumagwada, kumayenda ndi mabondo, kuma amaziwa kuti mmalambira, ndiponso mmanamiza kuti kunja konseku aliyense amakulambirani. Ndipo nawonso a Peter Mutharika anafika pozimvanso ngati nawonso ndi Mulungu. Kutereko a Peter Mutharika akadwala amafira kuti Mulungu wadwala, amafira kuti Mulungu wa Malawi, ineyo Mulungu wa Malawi ndadwala. Kutereko zowauza kuti kumwambako kuli Mulungu wina mwini ziko mwini iwowo samaziwa, chifukwa amaona anthu mmalambira. Ndi chifukwa zisankho zawo, ndi chifukwa chake zisankho zawo zimakhala manyaka, chifukwa Mulungu uyu ndi Mulungu wodwala uyuyu, Mulungu wodwala, Mulungu wa dziko lapansi wasankha molakwika. Zonse zimene zikuchitika ku DPP ndi manyaka. Tinene pano momveka bwino, tikuwuzeni mopanda mantha pano, a Peter Mutharika mwasankha manyaka a Jane Ansah. Kutereko mwamaliza DPP yamala, DPP yamala. Ngati simukukhulupirira, mukhulupirira pa 16 September pano kuti DPP yamala. Chifukwa chake choyamba ndi ichi: munyengo imene tilimo ya kampeni, andale mmayenda apa ndi apa. Thanzi lanu a Peter Mutharika silingakuloleni kuti mukapange misonkhano yambiri pa wiki. Simungapite malo ambiri pa wiki, ndikuti mukapanga lero mugone kaye, mukapangenso wiki yankucha. Akubayeni bayeni majekeseni muzitolere. Mumayenera kusankha munthu wamphamvu, munthu wotchuka pandale. A Jane Ansah alibe mbiri pandale, mbiri yawo inawola. Kaya mukuti timaphunziro timene ali nato, timaphunziro tawo sitinapindulire Malawi. Amalawi akhala akugona ndi njala, timaphunziro ta Jane Ansah tilipo. Yes, Amalawi akhala akukokoloka ndi mazi. A DPP ndi Mulungu wanu kumapita konkuja kumakagawa chakudya, timajumbo taufa. Anthu ali ndi njala, anthu akudya chiteze. Mulungu wa DPP ndi kumapita kumalo kukagawa jumbo la ufa kwa banja. Anthu kungonyamula jumbo lija ukafika ku nyumba, mwina mwasoka jumbo lija kugwa pasi ndikuphulika. Ufa umene alandira kwa Mulungu watayika. Ufa umene Mulungu wapereka kwa anthu angophika kamodzi, ufa watha, njala ija ikupitiriranso, mawa ukadya ziteze. Akanayenera kutenga munthu wamphamvu kumuyika running mate kuti amene athamange kuphimba nyasi zimene mtsogoleri wapanga. Amalawi sitinayiwale kuti 2019 a Peter Mutharika atawina ndi Tipp-Ex, Amalawi tomwefe tinayenda paliponse ndikuphwanya chilichonse ndikuwononga, cholinga mkuluyu achokepo chifukwa sakutipindulira yayi. Sikuti pali mdani wina aliyense amene anapanga udani ndi a Peter Mutharika Mulungu wanuyo. Anthu a DPP mupesese pamenepo, palibe munthu aliyense amene ali pa udani ndi Mulungu wanu. Koma anthu tili pa udani ndi kayendesedwe ziko kauchisiru kamene kanaliko. Misewu kunalibe, njanje inafa, magesi kunalibe, maalubino kuphedwa, chitukuko chongoponya miyala. Sitikanapitirira ndi zausiru ngati zimene zija. Ndiye panalibe mdani aliyense, chifukwa aliyense amanyamuka pa nyumba pake kukapanga mademo ndi mtima wake ndi manyaka. Amene mulungu wanu a DPP ankachita. Ndi chifukwa chake lero anthu kuti muwauze kuti tiyeni kunsewu tikapange mademo, anthu sakupitako chifukwa alibe chifukwa chenicheni choyenera chopitira kunsewu. Kale kungofuula kuti kuli mademo ku Lilongwe, anthu ngakhale ku Nkhotakota amapanga mademo, anthu ngakhale ku Kasungu amapanga mademo, anthu ngakhale ku Mulanje kumiza amapanga mademo, ngakhale ana asukulu ankapanga mademo, chifukwa aliyense amapanga mademo ndi zifukwa zake. Koma pano anthu olo mupange mademo ku Lilongwe ndi zimenezo, anamiwa amamenyedwa okha kumeneko chifukwa anthu sakuvomerezana nawo mademo aja, ndifake sakupitako. Anthu akachuluka ku mademo sangamenyedwe chifukwa mmakhala kwa awiri, ndifake mmatibulidwa chifukwa choti mulungu wanu akugona. Lero taonani chisankho chimene wapanga mulungu wanu, kusankha Jane Ansah. Tiyamikire a Sameer Suleman mwapaderadera chifukwa anthu tizilankhula chilungamo. Kugwada ndi kulira a Sameer Suleman, mzungu wa ku Malawi. Timakunyadirani a Suleman, ife ndi mzungu wa ku Malawi, komanso timanyadira malubino onse ku Malawi ndi azungu aku Malawi. Timakupasani ulemu, timakukondani. Ngakhale munthawi ya DPP munkaphedwa, koma timakunyadirani. Mwanena kuti a Sulemani, mwanena kuti chonde a UTM, tagwada tapapata, chonde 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 mukhululuke, tipange mgwirizano kuti tiyendere limodzi. Ndizoonadi, mawu amphamvu. Koma a UTM akayang'ana DPP kuiona kuli mulungu, chisiru cha mulungu. A UTM akayiyang'ana DPP akuona chisiru cha mulungu kumeneko, mulungu amene ali ndi chisankho cholakwika, amene nzeru zake zonse wayika kuchikazi. Makadeti muzifunse kuti kodi mulungu uyu ndi mulungu wanji womva za azimayi? Kungomva kuti yayi, ineyo amuna anga ndikufuna musankhe munthu wakunjewu, amayi Jane Ansah, osalingalira kuti kodi mbiri ya Jane Ansah pandale ndi yotani. A Jane Ansah ngakhale kwawo kunjewu konko wanawakana anthu ndikukasankha Chimulirenji. Amalawi konko kunjewu ozindikira kuti ayi, ifeyo ndi angoni, sitingasankhe amayi Jane Ansah kuti atilamulire kuno ngati MP, akagwere konko ndikumutenga Chimulirenji kumsankha. Lero a DPP mukatenga manyakaja kwawika pa running mate, kufoyira. Baka wakunyererani, baka wanyerera mulungu wa DPP. Munthu ukamayenda pa msewu, kumene ukupitako umaziwa kuti ineyo ndavala bwino, ka perfume kupopera. Koma ukanyereredwa ndi nkhunda, nkhunda ikakunyerera zitosi, amati uli ndi mwayi chifukwa nkhundayo ndi mdaliso. Komwe ukupitako kuli zabwino, ngakhale ulendo wako ndi wowala. Koma ukanyereredwa ndi bakha, ndiye kuti iweyo ndi wotembereredwa, ulendo ubwerere. A DPP, mulungu wanu wanyereredwa ndi bakha. Ine ndi Mr Bula pano, sitikupyathira kugawa kamba, koma chilungamo. A DPP, mulungu wanu wanyereredwa ndi bakha, zitosi wazola, zitosi za bakha. Ulendo umene wakanakhala wina akanasintha magiya. Mukubva bwanji mthupi mwa DPP, makadeti? Ndi chifukwa chake mukuziona zonse zopotoka. Kupanga mgwirizano ndi AFORD. AFORD si chipani, AFORD ndi banja. Ngakhale kumpoto kwawo komwe kumene kunachokera AFORD, kumene koko kulibe AFORD. AFORD ili pa nyumba pa Chihana. Ndiye mukanena kuti iye mwapanga mgwirizano ndi AFORD, ngati AFORD yo ndi chipani cha gulu, ayi, chipani ichi ndi cha kubanja ichi. Kutereko mwapanga mgwirizano ndi banja la Kamzingeni Chihana, chifukwa ndi okhawo amene amakavotera AFORD, anthu osakwana 10. Kuli bwino mukanapanga mgwirizano ndi Boni Kalindo, chifukwa Boni Kalindo uyo payekha ndi chipani. Amalawi muzimvesesa, ndale ndi zovuta. Kuli bwino mukanapanga mgwirizano ndi Boni Kalindo kuti ifeyo ngati a DPP tikulengezesa kuti tapanga mgwirizano ndi chipani cha Boni Kalindo. Chifukwa Boni Kalindoyo ndi chipani kale, anthu ambiri amamusatira. Uku ndikulankhula kopanda jealous komanso ma fact. Koma kungoti atapanga mgwirizano ndi AFORD, mwapanga mgwirizano ndi banja la Kamzingeni Chihana. Ususe ukhulupirire zinthu zoona. Pita kumpoto, sukayipeza AFORD. Pita ku banja la Achihana, ukayipeza AFORD. Ndifake mwini wake amakhala ndi phuma popanga zinthu, kungopita kukazigulisa. Iya, ifeyo ndikale tinayamba kujoyina zipani, kuwinisa zipani. Muwinisa zipani mpaka liti? Muwinisa zipani mpaka liti? Izi ndi zoona izi, osapyatirana pano. Pano sitipyatira nkhani pano, awa ndi ma fact. Kungowasankhako a Jane Ansah, yamala DPP, yamala. Ndi chifukwa mukuwaona mwene fumbo ndi chipani chawo akutulukamo. Anthu akumpoto ndi ozindikira, akuziwa kuti anthu a DPP kumpoto makutenga ngati kuchizala. Ndifake sakusatira manyaka. Ndifake mukuwaona achina Mtambo akudabwa kuti, aa, zoona madala uyu ali mtulo, khuzumule wamkonda paka kunkhongo. Ndiye iye akunena kuti ifeyo tikavoterenso Jane Ansah. Munthu akamapita ukapanga kampeni, azikapangira kampeni Jane Ansah komanso apita Muthalika. Pomwe apita Muthalikawo ali mtulo, ndikuti amene azikathamanga pa ground ndi a Jane Ansah. Ndikuti Mtambo akaimepo mpacha nzachikape. Kunena ma fact mupanda mantha, anthu akamakuzuzulani mukuyenera kumamva nthawi imene anthu akukuzuzulani. Kuti AFORD isakhale ya ziko ndi chifukwa cha kamtima kamene amasogolera AFORD, phuma kuyenda nacho mmanja chipani. Chipani chigaweni mwa anthu, zikaneni nokha, osakhala munthu wadyera, osakhala ndi katima kuti iyayi, mwina apita Muthalika akamwalira ine ndikhalepo ine. Iyayi, koma gawani chipani chanu musanapange mgwirizano, achiziwe. Ndi chifukwa chake akukakamira kuti UTM, chifukwa UTM ili ndi anthu. UTM yo ndi chipani. Ndifake ndikunena kuti akanasankha Boni Kalindo, akananena kuti apanga mgwirizano ndi chipani cha Boni Kalindo, chifukwa Boni Kalindoyo zinalo khale ndi chipani kale, chifukwa umbuyo kwake kuli anthu ambiri amene amamusatira. Yes, awa ndi ma fact. Wina akatero, akamva choncho, iye ayende kuti kudana ndi DPP. DPP yamala, khulupirirani. Pa 16 pano DPP kulibe, muzayimbanso nyimbo kuti akuberani. Kumenekotu kunali kulankhula kwa Mr Bula pano pa Nyasa Voice Box, kuwauza anzathu ochikonda chipani cha Democratic Progressive komanso mtsogoleri wa chipanichi olemekezeka a Professor Peter Mutharika kuti kuwasankha Mayi Jane Ansah kuti akhale running mate wa DPP pa chisankho chimene chikubwerachi, adasankha manyaka, ndipo ichi ndi chilungamo. Awa ndi ma facts. Kumeneko kulankhula kwa Mr Bula. Ndipo pamene kuti amaliza, timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.